Umunalaunay shout out kanikabsat tayo nga Austin Taguba ken Butirog Turogi. Salamat din kay Panang Tarabay. Tinapalabas, iti panangipasngay nilinaya iti bungada kinisyampak. Adu akalugaranda tinakipagrambak kadakwada, apakairamanan dagunday kan Tamar. Pinanaganan nilinaya ti anak na iti Malta. Gapo, tatumaud to amaingal a babae, akas kini Malta. Iti may sa Arabi, napan ni Hidon iti dagus ni Tamar, ngem di na nadanon daytoy. Inuray na nga rod daytoy, kat dinamag na, no sa dino tinagapuan na, ngem saanen nga imbaga ni Tamar. Iti kabigatan na, dinanog ni Hidon ni Gab, gaputa impagarup na, anagkadwada kini Tamar iti day di Arabii. Saan nga intaltalag ni Gab ti panangdanog ni Hidon kankwana, kat liniklikan na lata ni Tamar, tapno awanen ti parikotpay. Si marungkar ni Tamar ijay sinamar, ngem limiklik ni Gab. Nilinaya ti kinasarita ni Tamar. Itagagayem, at tuyen tituloy tinobela tayo anapauluan. Kalaleng! Auntie Linaya, among kadi alikliklikan na ko ni Gab. Kasi tay, napasungadan nak, ngampimanaw matan. Anya? Naskan kadi aliklikan nak ni Gab, Auntie Linaya. Adda ka di parikot yo? Awan mo ti amok. Nasaya at mati panaglalangan mi atalo nga agpapagayam. Ngam isumat ti limiklik. Jak amuno niya ti rason. Ngamin, di nakmat kaya ta kasarita. Ha? Uwan auntie, jak amuno niya ti basol ko. Talikliklikan nakmatan ni Gab. Ada ngamin kabarbaro akad kadwana. Iso ni Raquel. Iso adin akon pagan ano ni Gab. Anya? Nupay kasta, imayak lata auntie. Ngamin, kayat ko ang makita ni ading ko ang Malta. Wen, Tamar. Kasta ti kayat ko. Umay kalat ta sumarungkar dito'y sinamar. Nakalukat ti ridaw ti sinamar para kan ka. Agyaman hak, auntie. Anak, saan mo kadi amapan kasarita ni Tamar? Adda dita balay daan tim alinaya. Sana nama. Ngam, amangan no kunaan na agumurgura kakenkwana. Sana balin nama. Ala, bayam. Mapanak iti sa guda itamat laeng. Innak kasarita ni Guntay, may papan iti dayto abanag. Nasken akasarita na ni Hidon. Dahil tatisan mo nga aramidan, ama. No kasta ti aramidam, ad-addang agpagunggan ni Hidon. Apay mo tinakasta ni Hidon. Nagmayat ti panagpapagayam yo. Ngam, kasla agkalaban kayo maten. Gapo day tayo ti panagayat na kini Tamar, ama. Halangarod, liklikam latan ni Hidon, anak ko. Saan anasaya at nyagap apa kayo? Wen, ama. Kanaramidam ti amom anasayaat. Tapno makaliklik ka iti apa. Angulo, mapantamanan ije uma. Wen, nasayat met, tapno mawatwat ti bagita. Agapit ta itinatang Pangulo. At dantumanan ila ko tayo ti kabisera. Ni bakat damay Pangulo. Kadwa ti gwardya, ket masabat ta ida. Sino ka itayan? Agkabaw ka na talaga, bakit damay? Siyak na akliw. Mano titawon mo? 90 taon ko. Ay, ubing kabay. Siya, 99 ko. Ngam ka asina. Pulo sajak nagsaksakit. Kasta ka di? Day takaduam ngay. Mano titawon na. 20 taon ni Pangulo Kuliko.
ubing bay. Siya, 99 kaon. Ngam kaasina. Pulaos ayak nagsaksakay. Intanakliw, manaktak lang day taba ka. Sino ka itayan? Iso ni Pangulo Kuligo. Kuligaw. Jay nang patay iday kinigunday. Kaya't munsa ka timakugtaran bagat damay. Intan Pangulo. Amangan no at adda nga agpungtot ka. Saan mo nga taltalag ni bakat damay? Tagkabaw daytan. No kasta? Pimanaw ni Gab, Pangulo? Wen, Tamar, rimor itay. Sa dino tinagturungan na, Pangulo? Jakam mo, balasan ko. Saan nga taan na pan ijay karayan? Dayta ti jakam mo, balasan ko. Sige nga rod, Pangulo. Mapanak ijay karayan. Tain nakitaan. Bareng adda ijay. Adam ti kabalyok nga aramata. Tamar, Sige, Pangulo. Mapanak ijay karayan. Kalpasan na. Agawid ak tumutan. napanan ni Tamar iti karayan. Takuna na nga amangan no da kay Jay. Ama, Sa bagay, awan ti pakaisagmakan na Jay. Gaputa awan mo ti mangdangran ken kwa na Jay. bayam lata, ama. Agawid to lata. No makita ng awanak ijay. Gab anak. Agtugawak pa'y laang di ti bato. Ingagarak ti imay dito karayan. Tabarang dito ti imayan ni Gab. Nang awan mat gayam. Apay ka di alikliklikan nak ni Gab. Apay adinak kayat ta kasarita. Tamar, Ha? Uncle Shampak, si Kamat Gayam. Wen, nakita ka nagturong dito yung karayan. Iso asinurot ka. Ngamin, agmay sa kamot. Umay ko kumakitaan ni Gab. Bareng ada ditoy, Uncle. Oo, kasta ka di. Kaya't ko la ko maamakasarita ni Gab. Ngamin, likliklikan na. Anya, Nalidayak, Uncle Shampak. nagapa kayo kadikinigab. Saan mo't? Apay nga rod alikliklikan na ka. Diyak nga rod amo, Uncle. Angam, anyangay nga rod. O sige, agawid akon, Uncle Shampak. Mala, umay ka. Itulod ka, aging gajay nagbaddangan. Sige, Uncle. Kumusta kan, Apong? Sino ka itayan? Apong, siyak ni Tamar. Tamar, Wan, apo, saan ka nga agay ayam iti danom? Taamangan no agpanateng ka, wan. Di ka agladla daw amaturog. Tada iskwelam iti kabigatan na. Di ka agay ayam iti apoy. Taamangan no masinit ka. ni Apong mat. Idi pa'y laubingak adeng denggek day tanga ibagbagam kanyak. Amok dagitan, Apong. Nabannog akon, apo. Agi na naakpaywan. O sige, Apong. Oray siya. Nabanogak mat ang naggapu ijay sinamar. O ala, makikaibdaak dito pagturturugam ha. Agi na nataadwa. Sige, apo. Agid da kalaang. Taawan mo't dakas na. Wen mat.
Sigod nga agkakaidata apong. Sipod ubingak. Um, ah. Adday ta apong. Agkaabay tan diti pagturturugam. Arakupan ka apong Ipatpatag ka, apo. Ipatpatag kamot apong. O ala, aginanatan. Tanabanugak mat anaggapo ijay sinamar. Naragsak akunay. Gaputay narakop na. Ipatpatag ka, apo. Ipatpatag kamot, apong. Umay ko kumakumusta ni bakit damay Pangulo kunday. Nakaturog da ka ni Tamar, tatakiwing. Ngam inak idariingan. Saan mo idan ariingan? Bay amlatan amaturog da. Nabannog ni Tamar ang naggapo iti sinamar. Kat itay simangpat, naglayon iti ayan ni apong na adamay. Kat dayjay, nakaturog damutten adwa. Kahit kumusta ni bakit damay Pangulaw? Nasaya at matata, napigsapay laan. Kanayon na nga rod adamagan titawin ko. Kat kasla pagpasindayag na titawan na 99. Kat pulos ka no asan ang nagsaksakit. Ay, kasta talaga ti tao. Agbakit ken aglakay. Uwan tata, amin tayo kat di tati pagturungan na. Ti bumaket kan lumakay. Alang arudain. Innakaw, Pangulaw. Agsubliak tulangan intun bigat. Tay nakpay sarungkaran, tay agasak, ijay abagatan. Uwan tata, namnamaag ti panagsublim inton bigat. Ay na, nakaturog ak dito'y abay ni apong damay. Oray ni apong, nakaturog mat. Si aara ko pakkan kwa na, bayat ti panaturog ko. Apong, agriin ka na. Apong damay. Ni, apay ngay. Kasla saan mo tan ngagang angas? Apong? Apong! Ina! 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 Tamar! Abay! Ina! Ni apong damay! Saan nga gang angas? Anya! Mabitla ang pakitawag no, dapos na. Ina, Pangulo! Natay samot na ni apong damay! Apong damay! Ini. Agyaman ako unay. Tasipod maladaga ni Tamar. Si Kanti katulong ka na ngay aywan kan ko ana. Masirib ka. Inadamay. Gaputa na yadayom ni Tamar. Iti amana. Kat pinatanor mo anasaya at atao. Di makal nga daan. Iti nasaya at apanagpuspuso. Agyaman ak unay. Inadamay.
Apong damay. Kunam nga ginanakalaang. Isuan na gitaak iti abay mo. Tapno aginanata adwa. Si aara ko pagkan ka. Bayat ti panaginanata. Tagayam. Natay kamatan. Apay ngay, apong. Apay ngay. Inadamay. Tatakiwing. Agyaman nakta nagsubli kamatlang. Nadamak ko nga agsasangit kayo. Ket kunada anatay ni bakit damay. Hauan, tata. Awanan ni inadamay. Anya nga ro, Pangulo. Nalabit akayat ni bakit damay ti aginana. Iso nga intuloknan. Uwan, tata. Kasta ti kanayon na nga ibaga kanyag. Kayat nan ti agina na. Ala, asikaswan tayo nga rodan ti bangkay na. Uwan, tata. Amin nga ibagayo nga aramidan tayo. Iti pa na kay masayag na. Kat maipatungpal. Sige, asikaswan tayo nga rodan ti bangkay ni bakit damay. Awanan ni apong damay. Hidon. Pinanawan na tayon. Tamar, Apong damay. Apong. Tamar. Nagsakit. Hidon. Gapot a pinanawan na ko ni apong damay. Adda pa ka mo manipod sa guday, Uncle Bangsalan. Natay kanon ni Ina Damay. Natayan. Wen, Uncle. Kasta tilinaon ti surat ni Gunday. Ay, anyan. Natay gaya man ni kabsat damay. Malading itanak, iti ipapatay na. Siyampak. Umayak mo ti sinamar. Kaya't kumati makipagladingit iti pupusay ni Ina Damay. Nga malinaya, kabailam ka di. Kabalak. Iso di na kumaparitan. Linaya. Basta umayak. Katawan ti makalapad kanyag. Kaya't ko makita ti bangkay ni Ina Damay. Agsangsangit ni Akliw. Akliw! Umasinig ka man dito eh. Siyak man lang ang ti umasinig. Apay, anya ti pagsangsangitam. Tain tugaw mumitlat ta di tadaga. Tadi pa'y sumungbat. Anya ti pagsangsangitam ko na. Ni bakit damay, Pangulo? Natay ka nun. Aniya? Natay ka nun ni bakit damay, Pangulo. Awanan ni bakit damay. Ket, anya ti pagsangitam. Apay, kay lalaam ti biyag ni bakit damay. Malagip ko lang ti kinasayat ni bakit damay kanyag, Pangulo. Aniya? Kanayon nakidingay ka ni titapoy. Kanayon nakay ka ni tisidaan alinuto lang. Gapoy ti dayta. Agsangit kan? Makasangit ak nga ron mat. Agsangit ka mat nga milang. Nita. Ayawanan ni bakit damay. Natayan, Pangulo. Malatingita lang kiti papusay na. Kaputay ikal na kinititapoy sidan.
Makipagladingit kami ti pupusay ni Ina Dambay. Guntay. Makipagladingit ak, Gunday. Uray sak, Pangulo Gunday. Makipagladingit akmet. Dagiti daduma taga Sinamar. Sumarunodan to kano. Agyaman tay may kayo. Tapno makita yung matibangkay ni Ina Damay. Gunday, halinaya. Nagsakit. Ngam awan ti mabalin tayo. No di ti mga klon iti amin. Anya ka diti pagsaritaan ta. Taing guyod nak dito'y nalingad, Hidon. Apay ni imay ka dito sa guday. Imayak. Gaputan na tayo matgayaman ni Apong Damay. Agsublikan iji sinamar itamat lang. Anya? Nangagmut imbagagab. Agsublikan iji sinamar itamat lang. Agtungpal nga tanigab, iti kayat ni Hidon. Gagayem, di yuliwan na dinggen, di tuloy, tinobela tayo anapaulwan. Kalaleng!